Sani tongmani nwng lama ta kasudi. Rampada hai hai. No rest, no rest. No solution, no rest. Chini manthai chwng maya khe lama, chwng lama rosaya. Chini manthai maya khe chwng lama rosaya. We want Roman script. TSF ni horjlai. Hai khe somaj cholinai. We want justice. Rampada hai hai. Doctor Manik Saha ji suniye. Doctor Manik Saha ji suniye. Doctor Manik Saha ji suniye. No solution. We want justice. Roman script chwng nango. We want justice. Hai khe somaj cholinai. Nai le songram. No solution, no rest. No solution, no rest. Chini manthai maya khe chwng lama rosaya. Chini manthai maya khe chwng lama rosaya. We want justice. We want justice. Roman script chwng nango. Roman script chwng nango. Chwng nango Roman script. Chwng nango Roman script. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Chini manthai maya khe chwng lama rosaya. Thwi nang khe thwi rwnai. TBSC thangwi malaikha, memorandum yaphakha, kintu bo gosikha. Gosimani pore teisa bo gosiya wng thangkha. Hwnkhe onekbar alochona, onekbar achukma pore no tini gosiya karon no tini road block ma khai. Achomsa road block khaiya. Aboni swkang nwng naidi, road block khainani kuno wngkok kwrwi, kuno siddhanto kwrwi. Kintu bini kok se thik kwrwi. Tini kok thik kwrwini bagwino tini oro tamo wng sinai, bwskango tei exam bisi kwrwi kha. Hwnkhe o siddhanto najaya wngkha khe chini future, chini student future ses wngnai. Hwnkhe a bagwino tini road block khainai ma nangkha. Gosiyasak chwng chini Roman script bai swinani no ma gosinai, haisak chwng road block khai tongnai. Obtwi borokno sana muchungo. Omtwi kunu comment yaui phadi. Nwng jodi no kubui no jati no hamjak khe, nini basa no hamjak khe, phadi choba nokhorwi wngkha nang thwng, othoba social media o sadi, jeswk phano gosi nang thwng hinwi appeal khaidi. Hwnkhe abo se wngna uchit, kintu movement no saimayaui, tangwi movement ma khaikha abo saimayaui, ulta palta kok sai, kintu belai khe chaya. Kintu oro no sana muchungo, jara tabukni nayarok, kwbangma neta tongo, kwbangma representative tongo, kintu mungsa kok saya. Means borok sudu thokai, borokno kok saui thokai, boni saka kana simi se naio. Kuno ekta jatini ba kuno ekta nangmani, Tiprasani nangmani rokno kok saya. Srai srai sai mano, omtwi borok bai hachal ma tongnai, omtwi borokni kok ma khwnaya wngnai. Kintu jeta thansa khai chini Roman script ni bagwi choba khaima jaga jotono phaidi, abo uansukma se ma tongnai. Hambai.